iti damagay ayam. Dinadael ti Team Turkey ti perfect record kuma ti Team USA ti group stage ti agtultuloy a FIFA World Cup 2026. Sinorpresa ti Turkey ti Team USA kalpasan nga inabakday ti score nga 3-2. Nasapa a denominar ti USA ti laban babaen ti napaspas a goal ni Auston Trusty iti may 3 minutos pa laing ti ayam. Saan met ang nagpaabak ti Turkey team ken napaspas asimong bat ti Barito a player daan ni Arda Güler iti may kasangapolo ti minutos tapno may tabla ti score. Sinarunwan daytoy ti may sapay a goal manipod ken ni Baris Alper Yilmaz iti may 30 ket may 1 minutos ti ayam ken naala na ti bentahe sakbay ti halftime. Iti pa nagserek ti second half, naka-score met ti Sebastian Berhalter pa ti USA tapno may tabla ti ayam. No pekasta saan anaawanan ti kumpiyansa ti Team Turkey ket iti stoppage time ket iserek ti grupo ti may sa goal tapno lepasen ti ayam iti score at 3-2. Dadan ti damagay ayam para iti Bombo ni San Bios, Shock ni Bombo Jonathan Cabildo, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!